Este ruido que ustedes están escuchando en estos momentos es un ruido bastante molesto que se presentó en mi vehículo, en mi camioneta RAM 700. Este sonido solo se escucha cuando vamos a velocidades superiores a 90 km por hora o en terrenos destapados. A veces suena más duro, otras veces suena más leve, pero se escuchaba siempre el sonido constante. ¿En dónde? En el tren delantero del vehículo, lado derecho, lado del copiloto. Ya desmonté llanta, terminales de dirección, tijeras, rótulas, mejor dicho, desarmé todo, no encontré nada, hasta que di con el problema y la solución es súper fácil. Bueno muchachos, un saludo para todos los televidentes el día de hoy, para todos los suscriptores, un saludo bien grande, para usted que ve este video, un saludo, suscríbete al canal de YouTube, dale me gusta a este video y compártelo en redes sociales. No olvides ingresar a nuestro grupo de Facebook, RAM 700 o Tiepa al Mundo Mecánica Automotriz desde Colombia para cualquier tipo de vehículo. Como vemos en el título del video, RAM 700, ruido extraño en la llanta delantera al lado derecho, solución súper fácil. Muchachos, yo desbaraté todo el tren delantero del lado derecho para ver de dónde proviene ese sonido que están escuchando en estos momentos. Y la verdad, la reparación muy sencilla. Necesitamos una marrita plástica, un taladro y una broca pequeña. Pasemos a ver esto. Nos encontramos aquí al lado derecho del vehículo, tren delantero, y de este lado proviene el sonido. ¿Qué necesitamos? Miren, una marrita plástica, un taladro y una broca pequeña, y ya les muestro de dónde viene el sonido. Pueden creer que desbaraté todo el tren delantero y el sonido viene de aquí, de donde está directamente el protector del vehículo, y la continuación del guardafango viene de acá, oigan. Cuando vamos a alta velocidad, el aire se encaja acá y hace que esta parte plástica pegue con la lámina. Miren, y yo desbaraté todo. La solución, súper fácil. La camioneta la subí en un tronquito de madera para que el taladro quepa bien aquí debajo. Y vamos a hacer un rotico muy chiquito, muy chiquitico aquí para poder atravesar esta amarra delgadita. Entre más pequeño mejor. Recuerde que esta persiana es bueno retirarla para cambiar el filtro de aceite. Entonces la vamos a estar desmontando. Listo. Perforamos. Ahí ya pasó la lámina. Una lámina bastante dura. Me partió la broca y todo. Y ya pasó a el lado de la pasta. Vamos a sacarla. Miran. Se me partió la broca. Es en serio. De ahí, ¿qué pasamos a hacer? Pasamos a meter la marrita. ¿Cierto? La sacamos por este ladito y miren, esto es todo. Apretamos, que vienen abajo. Listo. Apretamos muy bien. Tampoco que duro, que hacerle mucha fuerza, no. Que quede algo pulido, algo bonito. Y ahí ya no va a sonar. Este pedazo lo cortamos. Y así nos queda, como podemos observar. Aquí está la marrita, ya no suena. Miren, ya no suena, está anclado ya, ¿cierto? Y obviamente así vamos a ajustar o vamos a anclar mucho más fácil el guardafango a la pechera protectora de nuestra camioneta. Bueno muchachos, una solución bastante fácil, bastante económica y que la realizamos desde casa. Un saludo para todos y regálanos un me gusta en este video.